Rozumu nie ma. Całymi dnioma robisz płonu, a jeszcze ty ci z gwiazdką przyszło chodzić. Zapraszam wszystkich do kolen dowodzi. Na ziemi, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na... Wychwalony Jezus Chrystus! Przybij to bagnisko? Ja! Ty płyta chłopi! Idę gwiazdka społeczności Westyninowej, bez błogosławieństwa chaty góry nadpłynny. Idę gwiazdka amastrek, wodę wiele smichu z nich. Je tam kłesu bysą kuń, kłyni się jak ten końcu. Może mocno być, kłesą zatro był komu. Zielni skłania wygi, kłyni szkipci wymierzył. Idę gwiazdka w szkłowie w kweronie, skwerwaciowa we wroce. Boże zaryły ładrece do Besynża, a kto z nich może rozmiłuje się nać, dosnie łeżecha wstać, a kto z nich nie może to słyszny, dosnie kwerwacie popykny. A tak, to my idziemy ze szczęśnać na sztot, jak do Bekowa. Kłedrodze ima, siejnika kłeni nas, nie zamknita, jej karczmo jest czele, także